Sura nomlaga hingliba malemgi sinmisingna senjau paibasinggi nungpan khenaba wakhalongi mayokta ikheng taana mayoknaduna sinmisingna akakna bahak phangkiba numit asibu harau tayamba phongdoktuna malemgi sinmisinggi numit haina ngasimaksu palan tawri. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯁꯤꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯉꯁꯤꯃꯛꯀꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯞꯅ ꯅꯩꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯝꯄꯣꯠ ꯈꯣꯏꯕꯒꯨꯝ ꯁꯥꯖꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯊꯧꯗꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯐꯛꯆꯤꯜꯍꯜꯂꯤ ꯃꯦ ꯗꯦ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯨꯇꯤ ꯄꯤꯗꯅ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯍꯟꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯂꯤ Karigi suti pitribano makoising asi workersing punsilaga akaiba lakani kibagira natraga kari VIP खरना मेडे नुमिता सिनमिसिंगी वांगांगदुना अमेंगबा नुंगसिबा वाहिना सिनमिसिंगना सेमलकपा चौखटपने अखोइगी फिबमना asi yaurakpani haina singtharaga sinmisingi kusumal matlaga masagi vote ta natraga mahakna pamjaba candidate ta sel thadaduna amadi mahaki sinmisindu voting right power matpa yaudaba natri amabu oiro malemda leiriba lenga khudimaki akibade kutsumalna hingliba lairaba sinmisingi apunba pangalgi saktam adutane hanagi matawgum haujik fana chaukhalaklaba robot ki ira oirabasu khulanglam gi chanabi asidi sinmisingna manghandana thamnaba kudimakna hona biragadi meidegi wahan thokti mangdana malem sida mayek senglakani Purup masing nungsinana hingminnarakpa aikoi iramdam lining laishon yamba mafam asida magi purup lining na atoibani khalakpa matamduda sinmisingi ihodi maming khaki mede oihorani